Lai banyak tibo di rabab anok sajo. Payah bana awak pamaleh, jago di tinggi ari pulo. Lai tasabuik mak pasameh, tapi manyawer maleh pulo. Goyong manamo Ujang Piter. Woi! Oh, anak rarana Koto Tuo. Woi! Kalau pamaleh sanak manyawer, agak mangantuak cimatonyo. Woi! Buyuang banamo Buyuang Piter, anak rarana Koto Tuo. Kok baleh uda manyawer, baranti sajo dendang samalam. Oi, gajah, ye. Oh, baitu bana. Oh, di Bandakan, oh, manurun kuruang ka Talaok. Oh, lai bana dibanakan, inyo manjauah-jauah sajo. Iyo. Lamboi! Lagunyo kito apa dulu sabalum masuak musik? Kok ka berang? Alah, apa, mah? Ulang baliak dulu. Oh, betul. Rami bana mak ka Tanah Sirah, ka pulang ka Bangkaulu, ari nan sadang sanjo rayo. Si Bili dari tadi magiah jo piti merah, dek Ajo Sal jo piti biru, ado nan 2000 masuak pulo. Siap, siap. Lai bana awak ka Makkah, ka pulang manjalang sanjo rayo. Dek Wini jo kawan lah piti merah, dek kawan paisi galon jadi duo. Ndak paguah kota bae. Eh, Bang Rajab, dangakan pantun. Lepai badendang sahari ko. Sapuluah jari disusun, nan tak manyawer ka badoso salamonyo. Banyak doso nak, ya. Main bulu ayam juara satu, juara satu maso patang ko. Apo sorum manyawer jo piti biru, tagak-tagak sajo tuan. Nah, merah tadi. Oh, nah, sorum merah tadi. Hoi. Ah, tu, ah. Ya. Anak urang Tanjuang Barulak, Barulak, Barulak pulo. Dek kawan agak-agak labiah bafoto samalam tu. Tarimo kasih, Uda, oi. Kalau masuk musik dulu, dong. Siapa lagu balik? Kok ka berang? Ah, kalau masuk lah itu. Oke. Lai bana ka Guguak Randah, ka Guguak Tinggi, jan lupo. Mancaliak uda babaju merah, gilo ka makan sajo dari cako. Ijan ati awak parusuah, rusuah baibo ati juo. Kok makan buliah batambuah, cukuik ciek usah lah limo kadai. Mamak Katik iyo Sutan Datuak, Sungai Garinggiang kampuang keteknyo. Inyo manyawer sambia duduak, nan biru pulo diagiah. Kalau nan merah, nan wajok manjapuik nak. Nan biru, nan bedo nan 2000 tadi baco lagi. 2000 tu untuak Ajo Pito. Ha, tu. Takana maso jaman Suharto, jaman Orde Baru, maso dulu. Tarimo kasih ka Uda Pito, indak jadi magiah piti biru nan merah sabananyo Uda Pito. Kalau batigo. Oh. Iko bali kaset kalau tigo 50. Honda Civic 2585, tolong digeser, ado kendaraan yang mau masuk. Sambung cek dah. Olah, ditampi bareh ditampi, dihinggang badadak juo. Oh, di kawan lain merah manapi, sayang buah lai 2000 mampi juo dunsanak. Yolah. Ado di bulan. Mukasuik tu, apo lai? Simpang ampek di Sungai Tarab, sasimpang jalan ka Saruaso. Diagiah nan biru dek Darajat, abih maagiah sibuk bapoto. Lai bana ka Sungai Talang, ditolok bana tu ka Meyo. Kito ansua-ansua badendang, tarimo kasih Widi Sariko. Lai bana mak di Padang Ganting, Batu Sangka kampuang keteknyo. Aldo Sikumbang Eko Racing, lai nan merah balipek tigo. Tarimo kasih, Aldo. Kok ka berang? Nah, kompak je baru, ya. Kok ka Bangi? Ah, kan amak lagu ya. Cubo Darajat dulu. Nyo hobi ko lagu lepai apa sado ko. Kok ka berang? Kok ka Bangi? Alah, sasuai. Lah, kito mulai dah. Ah, sabuik je dah, ah, sabuik. Iko dari partamo pantun sampai sudah lagu sawer sajo. Iya. Kalau ado nan ka tembak, tolong dibisikan ya. Ha. Simpang ampek di Sungai Tarab, sasimpang jalan ka Saruaso. Samanjak bendi pakai ban serap, muatan puso dielonyo. Yo gajah. Hari Raba pukua